Urashimataro. Il était une fois un jeune homme prénommé Urashimataro qui vivait avec sa mère dans un petit village au bord de la mer. Tous les jours, il allait pêcher et il survivait ainsi avec sa mère grâce aux poissons qu'il capturait. Un jour, bien qu'ayant passé toute la journée en mer, Urashimataro ne ramena que 3 poissons et ce fut le cœur gros qu'il rentra chez lui. Sur la plage, un groupe d'enfants chahutait. Le jeune homme, se demandant ce qui pouvait bien les amuser autant, se dirigea vers eux. Les enfants avaient attrapé une tortue et la maltraitaient. Urashimataro avait bon cœur et il voulut sauver la pauvre bête. Il dit au garnement qu'il ne fallait pas faire de mal aux animaux. Mais ceux-ci ricanèrent et continuèrent de plus belle. Urashimataro comprit que les enfants ne libéreraient pas la tortue et décida de l'échanger contre les quelques poissons qu'il avait pêchés dans la journée. Les garnements lui cédèrent la tortue et il put remettre la pauvre bête à la mer. Elle partit vers le large et, tout en nageant, ne cessa de se retourner pour regarder Urashimataro. Quelques jours plus tard, Urashimataro pêchait en mer lorsqu'une grosse tortue apparut près de sa barque. Le jeune homme, stupéfait, l'écouta. « Il y a quelques jours, tu as sauvé une tortue. Nous te remercions et, comme marque de notre reconnaissance, nous t'invitons au palais du royaume de la mer. Monte sur mon dos. Je vais t'y conduire. » Urashimataro s'installa sur la carapace de la tortue et il s'enfonça avec elle dans les flots. La tortue nageait, et Urashimataro, émerveillé, regardait les poissons, les algues, tous ces êtres merveilleux vivant au fond de la mer. Ils arrivèrent au palais où tout était beau et magnifique, au-delà de toute imagination. Une princesse, la plus belle jeune femme qu'Urashimataro ait jamais vue, l'accueillit et lui dit « Je te remercie de m'avoir aidé. Je suis la tortue que tu as sauvée de ces méchants enfants. Je voulais voir le monde du dessus de l'eau et pour cela je m'étais changée en tortue. Tu m'as sauvé la vie. » Elle lui fit ensuite visiter le palais, le présenta au roi, son père, et lui offrit un véritable festin. Urashimataro vécut ainsi heureux au palais, tout au plaisir de la vie au fond de la mer. Il avait oublié son village natal et sa mère. 3 années s'écoulèrent ainsi, comme dans un rêve.